22. Aw Pathian zumhtlaknak sinak a ngan ko. Na sinah thlennak thlam a leng bal lo. Na velngeih le zawnruahnak a hmun zungzal. Na si bangin na si zungzal ko lai. Zumhtlak na sinak cu a lian in a ngan ko. Zingka hnu zingka thluachuah thar ka hmu. Ka herhmi vialte na kut nih a ka pek. Zumhtlak na sinak cu Bawipa kei ca. Cang sivang ṭhal fur khua sik caan hna zong nih Nithla le arfi he vanrang cung i Pathian dawtnak khua caan cu rel lengmang. Zumtlang na si na dawtnak a ngan ko. Zumtlak na sinak cu a lian in a ngan ko. Zingka nu zingka thluachuah thar ka hmu. Ka herhmi vialte na kut nih a ka pek. Zumtlak na sinak cu Bawipa kei ca. Kan sualnak ngaihthiamnak le nangmah teinak kan caah lawmhnak le hruaitu an si. Nihin ca ṭhawnnak le hmailei ruahchannak thluachuah vialte kei le mi kip caah zumhtlak na sinak cu a lian in a ngan ko. Zingka hnu zingka thluachuah thar ka hmu. Ka herhmi vialte na kut nih a ka pek. Zumhtlak na sinak cu Bawipa kei ca. 45. Kan himnak nung Jesuh a si, mi chia hran a kan dornak. Harnak zeikom in kan kam rih, mi chia hran a kan dornak. Maw retheimi caan Jesuh ka lungpi, retheimi ca lungpi a si. Maw retheimi ca Jesuh ka lungpi, ti cha hran a kan dornak. Sun a nai dem zan a dornak. ca Jesuh a si. Himnak hmun in kan zam lai lo, thlichia hran ah kan dornak. Maw retheimi caan Jesuh kan lungpi, retheimi caan lungpi a si. Maw retheimi caan Jesuh kan lungpi, thlichia hran ah kan dornak. Maw kan lungpi himnak fekpi, thlichia hran ah kan dornak. Kannih nei ah zungzal um tuah, thlichia hran ah kan dornak. Maw retheimi ca Jesuh kan lungpi, retheimi ca lungpi a si. Maw retheimi ca Jesuh kan lungpi, thlichia hran ah kan dornak. 46. Pathian nih a ka hruai zungzal vancung lungdaihnak in a khat ka tuahnak le ka umnak ah Jesuh kut in a ka hruai ko, a ka hruai ko, a ka hruai ko, amah kut in a ka hruai ko, a kut in a ka hruai caah lungfek zulnak ka lung a si. Ka caan a si fahnak lakah a caan a lunglawmhnak lakah hi daihnak le hi lennak ah Jesuh kut in a ka hruai ko, a ka hruai ko, a ka hruai ko, amah kut in a ka hruai ko, a kut in a ka hruai caah lungfek sulnak ka lung a si. Bawipa na kut tlei ka duh ko, zeitik hmanh ah al ka duh lo, khua zeihmanh ah na ka hruai cang. Nangmah tein ka um zungzal, a ka hruai ko, a ka hruai ko, amah kut in a ka hruai ko, a kut in a ka hruai caah lungfek zulnak ka lung a si. Vawlei rianṭuan a dih tikah na liannak in ka tei tikah Jordan na ka phenpi caah thihnak tilet ka ṭih lai lo. A ka hruai ko, a ka hruai ko, amah kut in a. ka hruai ko, a kut in a ka hruai caah lungfeh zulnak ka lung a si. Fungkhat te kan vun sa rih hna lai i caan kan vun ngei pah rih ko ca khan. Number 23 kha. Number 23. Pathian nih an zoh lai na thinphang lai. Ceu le mui ah an hupphengtu a si. A mi hna cu zungzal in a ven hna. Umhar lileng in an chia hna lai lo. Pathian nih an zoh lai a dong tiangin hawikom ṭha bik tlantu kan Pa a si. Thau tikah Jesuh nih an leh lai. Mah zungzal amah nih an zoh lai. Pathian nih an zoh lai chun ni tlak in na kedan cu lam ding ah a hruai lai. Tuukhal bangin an hupphengtu a si. Cerhti kam ah inn in a hruai tawn hna. Pathian nih an zoh lai a dong tiangin hawikom ṭha bik tlantu kan Pa a si. Rau tikah Jesuh nih an leh lai. Vazung zungzal amah nih an zoh lai. Pathian nih an zoh lai chan chung in hmu bal lomi a thluachuah an pek lai. Caan dong hmanhseh zungzal in an zoh lai. Hnangam tein a sinah an auh lai. Pathian nih an zoh lai a dong tiangin hawikom ṭha bik tlantu kan Pa a si. Thau tikah Jesuh nih an leh lai. Vazung zungzal amah nih a zoh lai. Pehzulh in Pathian thangṭhatnak kan caan kan rak hmang hna lai. Kan bulletin a ning tein salai aa thleng mi um lai lo. Kan dihlak Cathiang ngaiṭi hna usih. Bawipa, nangmah cu ka lungthin dihlak in kaan lawmh. Nangmah cu Pathian hna hmaiah kaan thangṭhat. Na biakinn thiang hmaiah ka kun i na min kha ka thangṭhat. Zeicahtiah na dawtnak cu a fek i zumhawktlak na si. Nangmah le na nawlbia cu a sang bik nan si kha na langhter. Pathian a kan daw biktu Bawipa tuzing ceu dawh zong na kan phakter cio ṭhan i na biakinn thiang ah minung hi zat hi nangmah kan in thangṭhat khawh i Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Pathian Bawipa na kan pekmi caan sunglawi caan ṭha hi nangmah lila nih kan nunnak ca cio thlua kan chuahpiak ko sawh. Tuzingka kan in thangṭhatnak chungin hin Thinlung taksa thlarau damnak he thazaang thar he inn lei ah kan kir khawh cio nak lai nangmah nih na thluachuahnak he kan umpi law kan tuahser hngami vialte pakhat hnu pakhat zong hi na sunpar lianngannak ca si dih ko hna seh. Kan nunnak kan caan kan zeizong vialte nangmah kut cungah kan in chanh dih. A kan tlanhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in lawmhnak he thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Kan ngaihpiak Bawipa, nangmah na ngannak cu kannih kan pe Thinphangmi hna nih ṭih loin nangmah na Bawipa cungah bochan tuah. Thlacam tuah na vai ramri hmanhsehlaw amah nih an bawmh lai. Amah nih nangmah kha an kham khawh lai. Amah kut cu ral huhphenhnak a si. Amah nih nangmah kha an kham khawh lai. Hi a si caah hlah. Thinphangmi hna ral kha dam hmanhseh, raldohnak lei na zuamnak lianter tuah. Bawipa lianngannak he na do ahcun ral tleimi na si cang. Amah nih nangmah kha an kham khawh lai. Amah kut cu ral huhphenhnak a si. Amah nih nangmah kha an kham khawh lai. Hi a si caah lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Tuzing hin keimah nih Bible cawnnak ka hun thok ve lai. Sia Sangpi nih a kan cawnpiak tawn i Sia Sangpi hi a ba ngaingai cang. Cun keimah nih ka hun chawn ve lai i hi Bible cawnnak kan tuahmi hi HBA CE department nih camipuai kum dong ah an kan tuah te ding si. I cacun camipuai ah nikum zong kha kan Khrihfabu in laksawng kan hmu lo. I tu kum tal hi cu hmu kho si law ti zong khi kan duh pah i Reverend William Khen Chum Bik i hrilhfiah a ṭialmi cauk Johan Thawngṭha hei hi chapter a ngan pakhat in pasarih tiang kha mah kha hrilhfiah ṭialmi um mah kha te zong kha nanmah tein i cawk in rak rel pah ve law cun hika i kan chimmi te zong hi a si kho deuh ni cun cauk le bawlphen te zong in rak i chingchiah pah ve law i kum dongh tik i camipuai tikah laksawng a hmu ve mi zong kan si khawh nak hnga ding zong kha ka si herh im te cu ka vun chim tak i cun PowerPoint hi kan hmang lai i hi hi a tlamtling kho te hnga dek maw a tlamtlin khawh si ahcun hmunkhat te ah Bible zong hi kan rel ṭi hna lai aw thang in kan rel ṭi hna lai i kan rel ṭi khawh si in cun zeimawzat kha cawn awk hi kan lung a fiang cia lai i vun chim nolh ṭhan tik ah khin fawi tein kan fian khawh lai caah khan a rel kho paoh le mit kho hmu deuh paoh kha cu kan zapi aw thang in rel ṭi ding in kan sawm hna kha caang khatnak in kan thok hna lai. Caang khatnak. Cu hnu ah cun Jesuh cu Galilee rili ral ah khan a kal. Cu rili cu Tiberias rili ti zongah an ti fawn. Jesuh nih mizaw a damter hna tikah hmelchunhnak a tuahmi kha an hmuh caah mirun tampi nih amah cu an zulh. Jesuh cu tlang pakhat cungah a kai i cuka ah cun a zultu hna he khan an ṭhu. Judah mi Lanhtak Puai kha a nai cang. Khua a hei zoh i mi an rat lulhmalh kha a hei hmuh hna tikah Filip kha a thawh i, "Hi mi vialte hna pek awk rawl hi khuazei ah dah kan cawk lai?" tiah a ti. Cutiin a ti cu Filip hneksaknak caah khan a si. Zeidah ka tuah lai ti kha amah nih cun a hngalh ko. Filip nih cun tlawmte cio ei ding hmanh ah danari tangka 200 leng man changreu a herh lai tiah a leh. A zultu a dang pakhat Peter nau Andru nih khan, "Hika ah hin barli changreu hlum nga le nga pahnih a ngeimi ngakchiapa pakhat a um. Asinain cu tham cu hi mi vialte caah cun zei cang dah a kal hnga?" tiah a ti. "Mi kha ṭhutter hna u," tiah Jesuh nih cun a ti hna. Cuka hmun ah cun ramhring aa hnuai dut ko. Cucaah mi vialte cu an ṭhu i 50 tluk an si. Jesuh nih cun changreu cu aa lak i Pathian sinah lawmhnak bia a chim i cuka i a ṭhumi cu a phawt hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nga zong cu a tuah hna i an dihlak in khim tein an ei. An khim tikah a zultu kha an ei bang kha char dih hna u, pakhat hmanh hlolak hna hlah u sih, tiah a ti hna. Cucaah an char dih hna i mi nih an eimi barli changreu hlum nga khan a ṭiltlawt sei 12 khat an char. Cuka i a ummi hna nih cun hmelchunhnak a tuahmi kha an hmuh tikah, hi pa hi vawleicung ah a ra lai timi profet kha a si hrimhrim ko, an ti. Jesuh nih cun hramhram in siangpahrang i ser awkah hung hnuh an ka duh ti kha a hngalh caah tlang cungah khan amah lawng in a kal ṭhan. Hi bia si lai i dal ruk chung hi cawn awk i kan vun ṭhen tikah hin voi riat cawng si. Voi riat cawng si i thla hnih chung cawng si. Mah ka ca kan tutan hi caang khat in caang 15 tiang hi kan cawng hna lai. I kan hnulei ah khan Siasangpi nih caang thum tiang kha cu a rak kan cawnpi cang ko natein kan hun nolh pah ṭhan lawlaw ko lai ti khan ka ti i caang 15 tiang hi hun cawn ding kan si lai. I hi kan caang khatnak si ka timi te khi caang ka ti duhnak si. Caang khatnak timi ah hin Galilee Rili timi kha kan hmuh. I hi Galilee Rili ti hin thawngṭha dang Matthai, Marka, Luka nih cun an ti. Sihmanhsehlaw Johan nih cun Galilee Rili timi Tiberias Rili tiah Tiberias timi biafang zong kha a hun bet chap hoi. I Jesuh chan ah hin Tiberias Rili timi hi a min thang rih lo ee an ti. Jesuh chan lio ah hin a ruang cu AD 22 lawng ah hin Herod nih hin Tiberias khua hi a rak ser chom an ti. AD 22 lawng hin a rak ser tikah mah hnu lawng cun a min hi hun theih a hung thangmi kha a si. I Johan hi zultu 12 lakah hin anih hi kum sau bik a nungmi si. I sau bik Pathian rianṭuantu a si i tar thi a thimi a si tikah anih nih Johan thawngṭha a ṭial tik zongah hin Tiberias timi khua hi anih cun ṭha te i a hngalh caah khan i Tiberias timi khua a umnak rili i rili pakhat kha si ko ka hin i mah hin Galilee um lai ka hin Tiberias um lai ti khan khi si i hika hi Galilee a si ko bu khan khika Tiberias khua tu kha cawi hler deuh in a hun chim nolh chih ṭhanmi kha a si ti kha caang khatnak ah Tiberias khua kong ah khan hun fianh tak kan duhmi si. Caang hnihnak ah hin hmelchunhnak a tuahmi kha an hmuh a ti. Mizaw kha damter hna, damternak te hna kha a tuah lengmang cun hmelchunhnak dangdang pawl zong kha a tuah tikah kha hmelchunhnak pawl kha an hmuh ruangah khan an rak zulh le tiah kan Baibal ca chungah kan hmuh i hmelchunhnak hmuh ruangah an zulhmi kha kha hmelchunhnak nih khan Jesuh sinah khan a hruai hna ti kha kan hmuh khawhmi a si. Tahchunhnak ah nga kan sio tikah sio te nih khin nga khi va awh seh ti kan duh i sihmanhsehlaw a sio te kha langhter lo riangmang in a leng khan cangcel te hna kan thil chih i cangcel te kha an rak hmuh i an hei ei tikah cun cangcel kan ei ruan ti na tein sio nih khan a rak sio hna bantuk khan hi hmelchunhnak tete hin Jesuh nih khan a dawh hna i amah lei khan a ratpi hna ti kha kan hmuh khawhmi a si. Cun caang thumnak ah hin Jesuh tlang cungah a kai, cun a ṭhu i a cawnpiak hna ti kha kan hmuh i hihi zei he khin dah Johan nih hi thawngṭha ṭial tikah hin a mitthlam a hei cuanter chih kan ti si ahcun Moses tlang cungah a kai i nawlbia pahra a lakmi kha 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 a thinlung chung te khan a chiah chih peng an ti. I Moses nih cun Sinai tlang ah khan nawlbia pahra a pek hna bantukin Jesuh Khrih nih cun kha tlang cungah khan a kai riangmang i biapi pa ka chim cang lai tiah a ṭhu i kha mizapi a cawnpiakmi hna cu tlangcung cawnpiaknak kan timi pawl kha a biapi tukmi Khrihfa kan nun ah i zohchunh awk a simi bia pawl kha kha pawl kha a cawnpiak hna ee tiah kan hmuh khawhmi si. A ran deuhnak kan kal ko lai i caang linak ah khan Lanhtak puai timi zong hi Johan nih hin a hun hmanmi biafang kan hmuh. I hi Lanhtak puai hi cu Israel miphun pawl Egypt sal in an hun chuah lio kong biafang a si. I Israel miphun pawl kha Egypt sal in an luat khawh nakhnga ding caah Pathian nih khan khuaruahhar thil kha pahra a tuah i a donghnak bik a tuahmi cu fater thihnak a si. I kha fater thihnak khan annih Israel miphun pawl kha cu Pathian nih kha a lanhtak hna, an thi lo. Asinain Egypt mi pawl cu an thi, an fater paoh, an saṭil fater zong khan an thi dih i kharuang ah khan luatnak kha Herod nih khan a rak pek hna i cu an luatnak te philh lonak caah cun Lanhtak Puai timi kha kum fatin te an tuah lengmangmi a si. Hi caah cun Johan nih hi Lanhtak zanriah kong a hun chim tikah hin taksalei in luatnak biafang a si ko natein a char duh hnawhchanmi cu thlarau lei luatnak he khan a hei pehtlaihter ti kha kan hmuh khawhmi a si. Hi caah cun Jesuh Khrih i amah a pum kha changreu can changreu khan in changreu in kan hman tawn i a thi kha mitsurhang kan hman tawnmi khi khi zong khi thlarau lei luatnak hmelchunhnak pawl kha an si i i caang sawng le caang khatnak zong ah hin Jesuh cu vancung changreu a sinak kha langhter a duhmi kha a si ti kha kan hmuhmi a si. I Lanhtak Puai nih a langhtermi hna cu ka ti i pakhatnak ah Israel miphun pawl Egypt sal in an rak luatnak kong kha a si. A pahnihnak cu Jesuh nih sual sal sinak in a kan luatternak thlarau in kan luat i thlarau in vanram a phan ding kan sinak kong kha Jesuh Khrih mi luattertu a sinak kong kha kha a kan cawnpiakmi a si. Cun caang nganak ah hin mi an rat lulhmalh kha a hmuh hna ee a ti. Mi an rak ra thluahmah an rak rat lulhmalh lio ah khan a hei hmuhmi cu aw hi pawl hi an rawl a ṭam lai, rawl an herh, taksalei in rawl an herh, taksalei in rawl an herh bantukin thlarau rawl zong an herh ti kha Jesuh nih a rak hmuh colh. Hi cun Jesuh Khrih Pathian cu hiti a vun kan zoh bak ah hin kan herhmi a hngalh dih colh. Taksa lei kan herhnak zong a hngalh, thlarau lei kan herhnak zong a hngal dihtu a sinak kha hi ah hin kan hun hmuh khawh. Hi zeicah kan ti si ahcun Philip kha Philip hi mi hna ca hin rawl zeitindah na damh lai, zeitindah na tuaktan lai tiah khan a hun halmi kha kan hun hmuh i hika hin Philip hi rawl kong a halnak a ruang hi zei ruang dah Peter zong hi a hal lo. Peter hi anmah lakah zultu lakah aa liklak bik a si ko natein Philip a halnak a ruang cu an ti. Pakhatnak ah anih hi rawl lei ṭuanvo latu a si ruang ah a si kho an ti. Mah nak hmanh in si dawh deuh a simi cu Luka thawngṭha dal kua cang 11nak ning cun Philip hi Bethsaida khuami a rak si an ti. Hi cun hika hi Bethsaida pawng a si tikah khan anih kha Kawl holh kan chim cun ingsin inn ngei kha rak si caah khan amah theng te hi rak hal dawh a si an ti. Cacun khuazei ah dah rawl kan cawk lai tiah a hun timi kha Philip hneksak a duh caah khan a si i kha khan caang ruknak ah kan hun hmuhmi cu Jesuh nih khan amah nih a tuah dingmi kha a hngalh dih ko, a hngalh dih ko. Sihmanhsehlaw Philip tu kha hneksak a duh caah khan a si ee ti kha kan hmuh. Caang sarihnak ah hin Philip nih a chimmi cu tlawmte cio ei ding hmanh ah dannari tangka 200 leng man a herh lai a ti. I ani minung lei a tuaknak cun tangka tam tuk herh ding khan a tuak. Ziah kan cun dannari pakhat hi minung pakhat in nihlawh he khin aa tluk an ti. Cu nihlawh 200 leng a herh lai a ti tikah hlawh 200 kha atu nu pawl an nihlawh hi thong 20 si an ti i thong 20 i kan vun karh si ahcun sing 40 leng hi biaherh ding khi si hnga. Kha sing 40 liang luang ruah lo pi vun damh ding vun khan ding kha a foi lo ngai ngai mi kha si an ti. Cacun minung tuak ning cun a tam tuk i hi vialte khan ding cu a si kho lo ti khi Peter Philip nih a chimmi in kan hmuh khawhmi a si. I caang riatnak ah hin Peter nau Andrew timi te hi a hun char lengmang. Andrew hi Johan nih hin a uar ngai ve. I Philip cu Peter le a nau Andrew he khan khuakhat an si. Bethsaida khuami a si ve. I Johan dal khat caang 40 le caang li, dal 12 caang 20 le caang khatnak hin kan hmuh. I Johan nih hin Andrew hi a langhter lengmang. I a langhter lengmang ti khan kan ti cang bantukin zei ruang dah a langhter kan ti si ahcun Andrew nih hin anih zong hi Bethsaida khuami a si ve tikah kei hi inn ngei ka si ve, ṭuanvo ka ngei ve ti thinlung put khan Andrew hi a hung lang ve ti kha kan hmuh i i caang kuanak ah hin barley changreu panga hlum nga le nga pahnih a ngeitu ngakchiapa te a um ee ti kha Andrew nih khan a hun chuahpimi a si. Sihmanhsehlaw hi vialte caah cun zei cang khi dah a va kal hnga? Zeihmanh khi santlai lo. Hi te laklawh hi cu tiah khan a ti. I changreu hlum nga nih hin nawlbia cauk panga Pentecost timi kha a sawh ee an ti. Nawlbia cauk kan timi cu Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy kha mah kha nawlbia cauk pawl tiah timi a si i nga pahnih nih hin nawlbia lungtlap Sinai tlang i Moses nih a rak lakmi lungtlap pahnih kha a sawh duh tiah hrilhfiah ah khan kan hmuh. Jesuh cu nawlbia thar le a tlingmi petu a si. Cun nawlbia pahnihnak a kan petu a si. Moses nih khan pakhatnak a kan pek, anih hin pahnihnak a kan petu a si. Cun luatnak tling a kan petu zong a si ti kha kan hmuh. Cun Philip le Andrew a langhternak hna a ruang hi Philip cu Bethsaida khuami a si. Mah Khrihfabu ṭuanvo lak ding. Andrew cu a thli in Khrihfa ṭha le siaherhnak thinlung a ngeihnak langhter a duh ti khan ka ti i i Philip cu inn ngei a si caah khan inn ngei nih cun ke inn chung hi aa dawh maw, a tlamtling maw ti vialte kha tuaktan le ṭuanvo va lak ding kha a si bantukin mah le Khrihfabu chung i kan umnak zong ah hin kan Khrihfabu a tlamtling maw, zei lei khel in dah kei ka rak cawlcangh ve lai, san ka tlaih ve lai tiin thinlung put kan ngeih si ahcun cucu Philip thinlung put, Jesuh nih Philip tiah a hun ti hnawhchan te kha a tling hnga ee tiah kan hmuh khawhmi a si. Cun Andrew hi hawihlan te ah a u Peter zong kha a va kotu a si. Cun atutan zong ah hin Andrew hi a thli tein ngakchia pa te a chuahpitu a si. I kawlhawl kan chim cun puai a ṭhohtu, mi puai ṭhoh a ṭhawng ngaimi khi a si. Mi min ngei lak i a tuahtu khi a si. A thli tein thil ṭha a tuah lengmangtu, a thli tein mi khi khin a cawisangtu khi a si an ti. Cun Johan in mi te a lung rak si tuk ve ruangah Andrew hi a hun langhternak hi a si ko tiah hika hin hrilhfiah kan hmuh khawhmi si. Johan lawng nih a langhtermi cu pakhatnak ah aw hi ah hin thawngṭha dang Matthai, Marka, Luke nih an langhter lomi Johan nih a langhtermi cu ngakchiapa te timi kha a langhter. Cun barley changreu timi zong kha a si. Hi barley changreu, changreu sawhsawh hmenh khi si lo, barley changreu timi cu a man tlawmmi Palestine ram i misifak pawl nih an eimi te khi si ee ti. Cun nga tiah timi zong hi a hme tete phunchia nga auhnak i an hmanmi Greek cun opera, operia tiah an ti. I nga zapi hi an auhnak hi ichthus tiah khin an ti i ichthus hmanh khi a hmang lo. Oparia timi biafang an hman i hi oparia biafang cu zei si cun nga hmanh ah phunchia pawl hmannak biafang khi a si ee. Hi cun vawlei mit in a tlamtling lomi pawl nga tete an si zongah, ngakchia te an va si zongah, cun bali changreu phunchia te si zong khan khanih khan khuaruahhar in mi thong nga khim tein a chiah khawh hna i thil lianngan a tuah khawh ko ti kha kan hmuh khawh mi si. Cun Jesuh aa tel a si ahcun minung mit i zei santlai lo te kan timi zong kha santlai taktak le khuaruahhar ah khan aa cang ko ti kha hika in kan hmuh khawhmi a si. I caang hranak ah hin mi thong nga cu ṭhutter hna u a ti ti kha kan hmuh i i Matthai chung le Marka chung nih hin cun nu le ngakchia rel loin pa lawngte thong nga hrawng a si tiah khan an ti. Nan Luka nih cun thong nga hrawng an si tiah khan a ti ve. I Johan nih hin cun mi thongnga hrawng te khan a ti ve i i Luka le Johan tu hi an i khat i Mathai le Marka hi an i khat ve. I pa lawng in rel ahcun nu le ngakchia tu hi an tam deuh ṭheo hnga. I pa lawng an si pa lawng an hei rel hna si ahcun makhalak ah khan nu le ngakchia an rak i tel ve si ahcun nu le ngakchia hi kan tam deuh lengmang tam deuh lengmang si ding ah khan i thong lengpi khi va si ding khi va si hnga ti khi si. I cucu mu caah cun changreu hlum nga le nga pahnih an vuai komi kha khuaruahhar ngaingai a sinak kan kan hun hmuh khawh. Cuka hmun ah cun ramhring aa hnuai dut ko a timi hi Palestine ram khua ti zoh chih in Lanhtak puai lio kha kha kan hun cuanh a si ahcun April thla hrawng khi a si ee an ti. Hi lio ah hin ramhring annih ahcun ramhring aa hnuai dut ko lio caan kha a si ti kha kan hmuh khawh. Caang hleikhatnak ah hin lawmhnak changreu kha a lak i lawmhnak bia a chim khawh dih hnu ah khan a phawt hna ti kha kan hmuh i Bawipa zanriah kan in phawt kan in pek hna tik zong ah khan changhlum khat kha a lak i kan ti i mah hnu ah cun thla a cam i cu hnu cu a cheu i khan kan ti bantuk khan hi vialte Jesuh nih khan nga le changreu a laknak zong ah khan lak sawsawh si loin thla a cam ta hmasa. Pathian sinah lunglawmhnak a chim ta hmasa. Phundang kan chim cun kha rawl kha thluachuahnak a pek ta hmasa ee tiah New Bible Commentary nih cun a ti ve. Thluachuahnak a pek tikah cun mi sinah va phanh tikah khan a karh ti kha kan hmuh khawh. I Greek holh cun Eucharisting tiah a ti a si i Mirang holh Eucharist timi khi a va si ee tiah hin kan hmuh. Cun Jesuh cu thlarau nunnak changreu a si ti a langhter. Amah Jesuh kha nunnak changreu a sinak a langhter. Pathian cu kan nunnak tirawl a kan petu taktak a si caah amah cu thangṭhat hmasa ding ti kha a langhter fawn ti. I Pathian nih hin nunnak taksa kan nunnak tirawl zong hi a kan pek. Cu bantuk kan thlarau nunnak ding ca zong ah hin Fapa Jesuh a kan pek. Mah cu a kan petu cu amah Pathian a si caah Pathian sinah hin lunglawmh chim hmasa lengmang ding ti kha a si. Phundang kan chim si ahcun thil pakhatkhat eidin pakhatkhat kan ei lai fatin te khi Pathian sinah lunglawmh chim hmasa lengmang ding, thlacam hmasa lengmang ding kan si zia zong kha ka hin kan hun hmuh khawhmi a si. Johan nih cun Jesuh hrimhrim nih a zultu hna si loin changreu le nga cu a phawt hna tiah a langhter. I hika hin a cheukhat Bible cang ahcun thla a cam dih hnu ah a zultu hna nih khan kha changreu le nga kha an phawt hna tiah a um na tein Johan tu nih cun Jesuh bak nih khan a phawt hna tiah khan kan hmuh i hika hin phundang tein Johan nih cun Jesuh hrimhrim nih khan changreu le nga kha a phawt hna tiah kan hmuh. Nunnak taktak petu cu Jesuh a si ti langhter kha a duh a ti. Direct bak in amah Jesuh bak nih khan kan nunnak ca a kan petu cu amah Jesuh bak a si ko ti kha langhter a duh caah a si. Caang 12 nak ah hin ei bang kha char a fial hna ti kha kan hmuh i ei bang char le fimhlawm hi anmah Judah phung si i kan chim cang bantukin tirawl hi khuikan dah rat Pathian nih a kan pekmi a si. Tacun hlolak hlolak hna hlah usih, thawt-thlau hna hlah usih tiah an sunhsak tuk tikah khan char ṭhan dih u tiah Jesuh bak nih khan a ti hna. Pathian thluachuah kan hrang tiang hin cu man ngeihter ding le sawksam lo ding tinak hi a si. Hi ka te hin kan pahrang timi minung hi pahrang Pathian nih a kan pek cio i cu kan pahrang te zong cu sawksam lo ding, thlawt lo ding, amah sunpar lingannak caah khin va hman ding ti tiang zong kha hrilhfiah khan kan hun hmuh khawhmi a si i i cun kan pahrang hi zei hmanh lo ah rel loin man ngei tein kan ruahnak hnga ding kha chim ka duh. I caang 33nak hin barley changreu sei 12 khat an char e tiah kan hmuh i sei 12 tiah timi hi Judah phung ning cun thil hi a tlamtling tinak zong khi a si. Cun Israel phun phun 12 tinak zong khi bulhman bulhman nih cun a ti e tiah kan hmuh i Israel phun phun 12 a ti duhnak zong a si tiah kan hmuh khawh. Jesuh pekmi mana thar a si tiah zong khan kan hmuh khawh. Cun Deuteronomy dal 18 caang 15 caang 19 a khan kan hmuhmi cu Moses bantuk profet ngan cu atu Jesuh hi a si ti kha a fianter. Moses hrim nih khan a rak chimmi cu keimah hnu in profet ngan a chuak lai tiah khan a a rak chimmi kha a um i i cacun Moses hnu i profet ngan cu amah Jesuh hi a si ko ti kha hika hin kan hun hmuh khawhmi kha a si. Profet ngan ti tikah hin hi barley changreu le nga a phawtnak hna le i sei 12 tiang a hleihnak ah hin kan hmuh khawhmi kha a si. I ei bang a charter hna i hlo lak hlah u si a timi hi Khrihfabu chung i santlai lo timi le misafak zong ken hlawm ding a kan duhpiaknak zong kha hi nih hin a langhter ti kha hun langhter ka duh. I kan pa Reverend Dr. Jones Manghup nih i kan lutlai pastor a rak si lio ah a rak kan ti lengmang mi cu i kanmah pastor te rianṭuantu kha a rak kan ti i khah ka fale philh hlah u, kan HBC cu sifak santlai lo i zohkhenhnak Khrihfabu kan si hi ti hi philh hlah u a rak kan ti tawn i i kha bantuk te khan ho cio paoh hi i dawt le i ken hlawm cio kha a herhmi Khrihfabu kan si zong kha vun chim nolh ṭhan ka duh. I caang 14 le caang 15 nak ah hin a ra ding profet a si hrimhrim ko te khan an ti i siangpahrang si ding ah khan va hnuh kha an timh cang. Annih nih cun vawlei lei mit lawng khan an zoh tikah Messiah mi khamhtu siangpahrang a si lai ti khan an ti tikah khan va dawh kha va hnuh kha an timh cang. Deuteronomy dal 18 caang 15 Moses bantuk hruaitu thar a chuak lai timi a si tiah khan an ruah ee. I Johan dal khat caang 40 le caang 9, caang 18 30 le caang 6 30 le caang 8 nih hin Jesuh siangpahrang a sinak a langhter nain vawlei huham he si loin biatak phuangtu siangpahrang a rak si ti tu kha Johan nih cun a langhter deuh. I vawlei lei siangpahrang si loin thlarau lei siangpahrang, biatak a phuangtu siangpahrang a si ti kha Johan nih a langhter deuhmi kha a si. Siangpahrang ah ser an duh ti a hngalh caah tlang cungah amah lawng in a kal i vawlei thil kha a hrial diam ko ti kha kan ka hun langhter. A pa duhnak tlintertu a duhnak kha Johan nih langhter a duhmi a si. Amah duhnak si loin Pathian nih a tinhpiakmi mizapi khamhtu a sinak, mizapi nunnak caah siangpahrang a sinak a tlamtlin khawhnak hnga ding ca tu ah khan Jesuh nih cun aa thim deuh ti kha Johan nih langhter a duh. Hika hin a biapimi tete pawl kan hun hmuh khawhmi cu mi thong nga rawl danghnak ah changreu hlum nga le nga fang hnih a hman hna timi le cun pahnihnak cun mi zawn a ruahnak le Pathian ṭhawnnak thil ti khawhnak a langhternak kha an si. Cun a pathumnak cun nunnak changreu ka si tiah hmelchunhnak in amah aa langhternak kha kan hmuh khawhmi a si. Hi kan kan cawn khawhmi cu Jesuh Khrih nih cun pumsa lei he taksa lei he kan herhmi kha a kan pek khawh ko ti te kha tuzing kan cawn khawhmi si lo. Caan sau nawn te kan lak i a ruah zia ka thiam lo. Hmailei cun a cacang zong kha a tlawm deuh cang lai caah tlawm deuh lawng caan kan hmang kho ṭhan te lai. Ka lawm. Baibal Cathiang ka hun rel ta lai. Kan Pathian, nangmah cu kan in lawmh i a sunglawimi na min cu kan thangṭhat. Zeizong vialte cu nangmah sinin a rami an si i kan in pekmi hi nangmah ta lila an si ko. Kan nunnak kan pek. Bawipa nang ca nun ka duh. Siseh ka nun ka zoh i na ca zumhtlak si a har. A chambaumi ka nun hi mi tanak ah a tling lo. Bawipa nang tel lo in cun kan nunnak thaba kan herh Bawipa na kut ka chan law lianngan bik Bawipa na thiang thlarau in ka hruai tlinglo sihmanhni tlingtertu Bawi na si ka lei na ṭan caah na ngamnak ka ngei. Ka kal lai Bawipa na rian thiang lawng ṭuan ka duh. Siseh ka nun ka zoh i sungzatlaknak lawng a tam. A derthawmmi ka nun hi rawnang hmun a phan cheu tawn. Bawipa nang tel lo in cun ka thazaang a um lo. Kan herh Bawipa na kut ka chan law Lianngan bik Bawipa na thiang thlarau in ka hruai. Tlinglo sihmanhni tlingtertu Bawi na si. Ka lei na ṭan caah na ngamnak ka ngei. Oh, kan zul lai ka khamtu Bawipa, na duhnak tuah cu ka lawmnak. Cross in khenmi na kut nem in caan dong tiang na ka hruai lai. Kan herh Bawipa, na kut ka chan law, lianngan bik Bawipa, na thiang thlarau in ka hruai. Tlinglo sihmanhni tlingtertu Bawi na si. Ka lei na ṭan caah na ngamnak ka ngei. Ka lawm Bawipa, na ka kaltak lo. Lianngan bik Bawipa, na ka umpi zungzal ko. Misual bik sihmanhni ngaichamtu Bawi na si. Ka lei na ṭan caah na ngamnak ka ngei. Na lei na ṭan caah na ngamnak ka ngei. Kan. Nifa kan nunnak ah lam a kan hruai i a kan zohkhenh zungzaltu kan biak Bawipa kan Pathian, zan khuamui chung zong in lam na kan hruai i ni ceu dawh dam le lawm tein na kan phanter nak na biakinn thiang chungah nangmah thangṭhat kho dingin le na sinah lawmhnak biachim kho dingin le Bawipa na biathiang hna in thazaang lak kho dingin caan ṭha na kan pek caah kan i lawm, na min kan in thangṭhat ko. Bawipa kan Pathian, hi na biakinn thiang kan rat tikah kan pum lawng si loin nifa rian kan ṭuannak ah thluachuah rel cawk lo na kan pek i cu na kan pekmi chungin cheuhra cheukhat in siseh, lunglawm hnu in siseh, kutput thawhlawm in siseh, na sinah kan rak put ṭhan cang. Bawipa kan Pathian, nangmah nih kan cohlan piak law hmailei kan rianṭuannak ah let tampi in thluachuahnak kan hmu i nangmah na ram a kauhnak ding caah thazaang petu ah nangmah nih run canter hram ko sawh tiah na sinah kan i nawl. Culawng salom Bawipa, dum chungin siseh, lo chungin siseh, saṭil kawm in siseh, Bawipa kan Pathian, nangmah nih cinthlakmi vialte zong Bawipa Pathian theipar tampi an zun khawh nakhnga ding ca le na biakinn thiang chungah an rak putmi hi nangmah nih kan cohlan piak law hmailei an rianṭuannak ah hlawhtlinnak nangmah nih run canter law saṭil kawm chung zongah saṭil a kar i dum lo chung zongah Bawipa theipar tampi an zun nakhnga ding caah thlua kan chuahpiak ko sawh tiah na sinah kan i nawl. Kan thawhlawm nangmah kut thiang chuang in chan ti kan hna ngam. Jesuh min in thla kan cam kan biang Bawipa kan Pathian. Amen. Bawipa biakinn thiang ah Pathian thangṭhat awkah a rami zumtu nan dihlak cungah kan i lawm ti kha hmasa bik ah chim ka duh. Nihin hi kum khat chungah kan neihmi ni sunglawi CACC zarhpini a si. Kan sinah a ra phan khomi CACC in kan GS Reverend Dr. Lalpak Lian le a hawile zong dam hika hmun ah an rak phan kho, kan i lawm tuk i CACC lei in kan sin te ah a rak kan pumhpi khomi nan dihlak in rak kan dirpiak ta u law kutbenghnak te he vun dong ta hna usih. Kan i lawm. I kan GS fanu te zong aa tel ve nain anih kha mino si kaw dir ngam rua lo. E kan i lawm ṭhiamṭhiam. E hmailei zongah Pathian nih a ram kauhnak caah in hmang chin ko hna seh ti kha kan chim khawhmi si seh law kan hnu lei a liam ciami zarh chungah hin kan Khrihfabu chungin cun kan him nain kan pengtlang le kan pawngkam thil sining kan zoh tikah Pathian nih a kan umpi ti hi chim lo awk a ṭha lo. Cawn nikhat ni kha van hna ah bom a tla i cu ahcun kannih kan chungkhar in kan fapa Hniang zong hi cuka ahcun aa tel ve nain Pathian nih a huhphenh i a dang kha a huhphenh hna lo ka tinak si loin kha lio caan te ah khan a himnak te ah a um i zeihmanh hliamnak um lo tein Pathian nih a kan huhphenhnak kha kan hmuh tikah chungkhar sin zongah ka timi cu Pathian hi kan sin a um ko ti hi thawngṭha chim a hau lo. Amah nih a kan hmuhsakmi kan tonmi hin Pathian kan sinah a um ko ti hi a lang tiah ka ti. Cu ve bantukin dawrhlun sang i thil cangmi ah khan kan ni ngunkhen nu a fa ngunkhen ṭa hi a ihkhun zawn in kuan hi a lut nain a luat a him i cu zong cu nizan ah thlacamnak te an tuah tikah an chim i Pathian hi kan sinah a um ti kha thawngṭha chim hi a hau lo, amah hi kan sinah a phuang ko ti hi kei ka hmuh ning a si tiah ka ti. Kan chan hi chanchia a si caah lungtler hnavar ngei in zeitik caan paoh ah i ralrin ding hi kan dirhmun a si i ahohmanh Mizo holh in muangcang in an ti. Zeihmanh khuaruat khuatuak tan loin ṭhutdir lo tein lungtler hnavar ngei tein ṭhudir hna usih ti hi Khrihfabu sinah sawm zong kan in duh hna. Tampi kan i lawm. Kan conference lio ah khan motorcycle pakhat a tlau. Cucaah cun hika biakinn i pumhkhawmh i kan rat tikah siseh a dangdang program kan ngeih zawn an siseh motorcycle te hi khika lam ṭeka zawn chiah ti loin hika biakinn hmai le zung hmai deuh ah hin a himnak deuh ah hin rak chia kho law khiti khin an hrilh i khi chuklei khin an hrilh i a seh on loin an hrilh tawn caah khan a tlaunak hi si caah lungtler hnavar ngei tein kan ṭhut kan dirnak hnga zong kha vun chim chih ka duh. Tampi ka lawm. A herhmi kan hrelh sualmi a um si le kan thanh ṭhan te lai. Zingka he kan lut lai. Hi CACC program in Carson Baptist Church ah caan a hman lio a si. Cun Pastor Tin Tling hi ZABC mino nih caan cawnpiak an fial ca khan Ruavan ah caan a hman lio si. A dang pastor te cu hika zawn hin kan i pum kho kan tling. Pahnih tu hi khualeng ah caan an hman lio si ti kha pastor kong lei in thawng thanh ta kan duh. Chunhnu pumhnak hun thanh ta lai. Biakinn chungah si lai i pumhruaitu ah Ronald Nu, thawngṭha chimtu Reverend Dr. Thawng Hlei Thang, Thlaremh pakhatnak ah Mathluai le hawile, pahnihnak ah Aceu nu le hawile, pathumnak ah Ṭial Kung nu le hawile, pakhat hlasa Sungkhun nu a si lai i zohlo Baibal rel ah Nuam Nuam nu an rak si lai. Kan bulletin chung i thawngthanh chungnak kan rak hmuh bantuk khan hmaizerh hi HBC pa bu caan hman ni kha a si. Cacun pa bu pawl kha ṭha deuh in timhtuahnak ngeih ve a hauh ca khan thlaremh cawnnak hi nihnih chung bak kan cawng lai ti si. A ra laimi cacun ningani le zarhte ni khi thla ni 24 le 25 a si lai. Cucu zanlei suimilam 3 in biakinn leng ah hin thlacawnnak kan ngei lengmang lai i kei cu pa ka si ko ti paoh cu thawh kan i zuam hna lai tiah hruaitu nih thawng a kan thanh. Cun a pahnihnak ah HBA pabu hruainak in khan thlacam ṭinak ngeih tawn lengmangmi kha atu a ra laimi cacawn Zarhte ni ahhin Sangling Memorial Baptist Church ah inn ral ah khin tuah a si lai. Cucu zinglei suimilam 9 le cheu in chun 12 le cheu tiang a si lai. Cacun pabu chungin tampi kan i tel khawh nakhnga ding ca khan hruaitu nih thawng a kan thanh. Cu vial cu kan thawngthanh awk si lai i kan philh hretmi cu kan vun thanh ṭhan te lai. Zeizong vialte a sertu cungnung bik a lianngan kan biakmi kan Bawipa kan Pathian, na dawtnak na velngeihnak thawng nihin ni atu caan zongah Bawipa nangmah na sinin a sunglawi tukmi caan ṭha caan sunglawi kan hmuh caah Bawipa hmasabik ah na cungah kan lung aa lawm i na min kan in thangṭhat. Bawipa kan Pathian, Salm caṭialtu nih cun Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u tiah a ti bantukin Bawipa na dawtmi na fale hna cung kan cungah na dawtnak le na ṭhatnak kan ruah tikhan a lian in a ngan tuk hringhran. Nifatin kan nunnak ah nangmah na min thangṭhat ding le nangmah na sin han a zungzal lawmhnak biachim ding kan si ko na tiin Bawipa na sinah lawmhnak bia zong tlamtling kan chim kho lo i Bawipa nangmah na min zong tlamtling in kan in thangṭhat kho lo. Bawipa kan tlamtlin lonak le kan chanbaunak vialte nangmah nih kan ngaithiam law a ra laimi kan nunnak lamthluan ah hin na dawtnak le na ṭhatnak ruat ṭhan bu in Bawipa nangmah na sinah lawmhnak bia a chim khomi le nangmah na min aan thangṭhat khomi pumpak pakhat cio kan si nakhnga nangmah nih lam kan hruai in nangmah nih thluachuahnak run kan pe hram sawh ko. Bawipa nihin ni hi Khrihfabu kan caah ni sunglawi ni a si zeitintiah kumkhat vikhat te caan kan hman tawnmi CACC Sunday a si. CACCP a derhtu le a ngeitu hi nangmah na si. Nihin ni caan tiang thlua a chuahtu le lam a hruaitu zong nangmah ṭhiamṭhiam na si. Bawipa kan Pathian hmailei caan zong an Bawipa nangmah nih philh hlah law nangmah nih nan hakkar te run kan tenhpiak law Bawipa hi CACCP hi a ṭhancho i hmailei a nunnak ah kan bia, kan ca, kan holh, kan nunphung Maw Pathian Bawipa ṭhanchonak lei ah a kalpitu le Bawipa thilṭha tuahnak lei ah a kan kalpi khotu a kan funtomtu Laimi Bawipa kan sining vialte Bawipa a kan funtomtu le hmailei kar a kan hlanpi khotu a kan tharchuah khotu Bawipa cawlcanghnak pi a si khawh zungzal nakhnga nangmah nih thlua run kan chuahpiak hram ko. A chung i rianṭuantu vialte hna zong nangmah nih lamhruai hna in thluachuahnak kan pekpiak hram hna. Khua an khannak, lai an relnak cungah nangmah nih hlawhtlinnak, tlamtlinnak, teinak run kan pekpiak hram hna law. Anmah le an ṭham, anmah le an ṭuan khawh lio te ah hin Pathian Bawipa tlamtling tein Pathian Bawipa an rian an ṭuan khawh cio nakhnga nangmah nih thluachuahnak kan pekpiak hram hna. A hme bik in a ngan bik tiang ṭuanvo ngeitu vialte hna nangmah nih thluachuahnak kan pek piak hram hna law CACC caah ṭhahnem santlai in rian a ṭuan khotu le a kan ṭhi a kan hruai khotu zungzal kan nu kan pa dirhmun a dir kho zungzal mi an si nakhnga an caah thla kan cam. CACCP nangmah nih thluachuahnak run kan pek piak hram ko sawh hna. Cun atu caan a hlei tein thlacam ṭhan kan duh rihmi cu kan Khrihfabu pi ca zong thla kan cam rih. Hakha Tipil Khrihfabu pi HBC Tipil Khrihfabu Bawipa a derhtu le a ngeitu hi nangmah ṭhiamṭhiam na si. Nihin ni caan tiang lam a kan hruaitu le thluachuahnak a kan petu zong nangmah ṭhiamṭhiam na si. Bawipa kan Pathian hmailei caan zong nangmah nih lam kan hruai, Bawipa nangmah nih kan umpi. Hakha Tipil Khrihfabu pi hi Pathian Bawipa aa tinmi, Pathian Bawipa lungthli a tummi, saduh a thahmi a tampi. Hi lungthli kan tummi, saduh kan thahmi pi zong hi tlamtling tein kan ṭuan khawh nakhnga zong nangmah nih lam kan hruai law, nangmah nih run kan umpi hram ko. Cun khualtlawng lamli mi hna, mileng sakai hna, a bawm kho i a chan kho i mi ca thil a tuah khotu, mi a bawm a chan khotu Bawipa Khrihfabu pi dirhmun a dir khawh zungzal nakhnga zong nangmah nih thlua run kan chuah piak hram ko. Khrihfabu chungin department siseh, fellowship siseh, Bawipa a phunphun in Bawipa ṭuanvo nak lei ah Bawipa kan Pathian rian kan ngei cio hna. Hi vialte zong hi a tlam kan tlinh khawh dih cio nakhnga nangmah nih thlua run kan chuahpiak hram sawh ko. Khrihfabu pi kan sining kan zeizong vialte nangmah kut ah kan in pek. Cun Bawipa kan Khrihfabu pi chung zong in hin atu ah hin tlamtling lomi chenbaumi le a zaw a fakmi hna an tampi. Thongtlami hna zong an um. Kan dawt, kan ser i kan tlaihchanmi hna atu thongtlami hna ca zong thla kan cam. Atu erkhum chung an um. Bawipa kan Pathian lungrethei khuaruahhar vansang in an um. Bawipa annih nih hi vawlei ah hin bochan awk an ngei lo, hngatchan awk dang an ngei lo. Bawipa nangmah lawng lawng an orh i nangmah lawng lawng an cuanmi an si. Hi tik zong ah hin Bawipa kan Pathian nangmah nih telpi hna, nangmah nih umpi hna. Cunglei i ṭuanvo ngeitu hna zong nih an cungah dawtnak, zawnruahnak, siannak lungthin an ngeih i Bawipa a rauh hlan hrimhrim zongah chuahnak Bawipa an ngeih khawh nakhnga nangmah nih lamhruai hna in umpi hram ko hna. Khrihfabu chungin a zaw a fakmi hna an tampi. Inn ah aa cawng aa hrammi hna si hna seh, sizung ah siseh, sekhan ah siseh, cun hmun dang ka dang ah a ummi aa thlop aa bulmi hna an tampi. An zapi. tampi te caah thla kan cam rih. Bawipa kan Pathian, damnak tlamtling a ngeitu nangmah na si, damnak sibawi nangmah ṭhiamṭhiam na si. A zaw a fakmi vialte hna an cungah na sunparnak, na lianngannak, na thilti khawhnak run i phuang run i langh law, a zaw a fakmi hna zong nih sibawi te hna zong nih an zoh, an khenh, an congh, an hramhnak hna chungin a rauh hlan ah damnak tling damnak thiang an hmuh khawh dihnak lai an caah thla kan cam. Bawipa, nangmah nih lamhruai hna in nangmah nih thluachuahnak kan pek piak hram dih ko sawh hna. Cun atu caan zong hin na dawtmi na fale hna na tlang thiang ah a phanmi hna an zapi te ca zong hin Bawipa thla kan cam rih, thluachuah kan hal rih. Bawipa kan biakinn hika hmun le hma a phanmi hna hi mi cheukhat hna cu lawmhnak, hnangamnak, damnak, thluachuahnak hna he a rak phanmi an um lai. Mi cheukhat hna cu zawtnak, fahnak, hi vawleicung thilrit phor bu le ngaihchiatnak lungretheihnak he a phanmi an um lai. Bawipa, sihmanhsehlaw hika an phak tikah, na tlang thiang an phak tikah, an sining an zeizong vialte ṭhumtak in chiahtak dih in Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si ti kha fiang tein an theih an hngalh i Bawipa hi ka hmun lam ah an phak hnu cun Bawipa kan biaten na mit na hmai an in kawl i na aw an ngaih i Bawipa cuticun nangmah sinin thazaang thar an i lak ṭhan i an kir lei ah cun lawmhnak, hnangamnak, daihnak, thluachuahnak thar hna he an kir khawh dih cio nak lai an caah thla kan cam. Vawlei kan nunnak a damnak kan herh. Taksa ngandamnak, thlarau ngandamnak nangmah nih kan pek piak hram hna law. Nihin ni atu caan ah hika hmun le hma ra in nangmah an in thangṭhat khawh bantukin hmailei atu tik tu caan zongah na tlang thiang ah ra in nangmah an thangṭhat khomi le na sinah lawmhnak bia a chim khomi le nangmah na sinah a zungzal thlaza a cam khomi pumpak pakhat cio an sinah hnga an cah thla kan cam. Na dawtmi na fale hna a pum aa pemi le hikan a phanmi vialte hna nangmah nih thluachuahnak kan pek piak hram dih ko hna. Cun atu caan zong na sinah thlacam ṭhan kan duh rihmi cu atu lio caan ah Kawlram pumpi kan ṭhut kan dir kan sining kan zeizong vialte nangmah nih na kan theih dih, nangmah nih na kan hngalh dihmi si. Cun atu ah hi kan Laitlang Hakha khualipi cungah zongah ka Bawipa kan sining kan zeizong vialte nangmah nih na kan theih, nangmah nih na kan hngalh dihmi a si. Atu lio caan ah maw Pathian Bawipa chun ah siseh, zan ah siseh, kan i ah siseh, kan zau ah siseh, maw Pathian Bawipa lungsi lungdai hnangam tein kan ṭhu kan dir kan um in kan kal kho lo. Lungrethei khuaruahhar vansang in kan um cio hna. Bawipa hi lio caan zongah hin nangmah telpinak, nangmah umpinak kan herh. Maw Pathian Bawipa, nangmah cu aa hngelh bal lomi Pathian, a ngu bal lomi Pathian na si. A luan ciami Bawipa kan Pathian zarh chung zongah, caan chung zongah Hakha khualipi chungah kan hmuh kan tonmi kan sining kan zeizong vialte Bawipa nangmah nih na kan theih, nangmah nih na kan hngalh dihmi si. Harnak lungretheihnak khuaruahharnak phunzakip chungin Pathian Bawipa nangmah nih na kan khamh. Bawipa na cungah kan lung aa lawm tuk. Hmailei caan zongah Bawipa kan Pathian nangmah nih kan khamh, nangmah nih kan philh hlah. Aa hngelh bal lomi, a ngu bal lomi Pathian na sinak kan Khrihfabu chungah siseh, Hakha khualipi chungah siseh, Bawipa kan Pathian rung run i langh law, nangmah na men in luatnak kan hmuh khawh dihnak lai kan sining kan zeizong vialte nangmah kut ah kan pek, nangmah kut ah kan chanh dih. A ṭha bik in nangmah nih lam kan hruai, nangmah nih kan umpi ko. Kan himnak lungpi Pathian Bawipa nangmah na si. Laphuah thiamtu nih zungzal nangmah kan herh a ti bantukin Pathian Bawipa nangmah a zungzal kan in herh. Bawipa nangmah nih kan philh hrimhrim hlah. Cun Khrihfabu chung in siseh, cun a luan ciami caan chung zongah maw Pathian Bawipa van ha khu ah ngaihchiatnak lungretheihnak kan tong sihmanhseh Bawipa nangmah nih na kan philh hrimhrim lo. Hmailei caan zong nangmah nih kan telpi, nangmah nih kan umpi ko. Ngaihchiatnak lungretheihnak a tongmi vialte hna Bawipa nangmah nih van hem hna. Nangmah nih thazaang ṭhawnnak nangmah nih kan pek piak hram hna. A zaw a fak i a khong a dengmi vialte hna zong nangmah nih damnak ṭhawnnak kan pek piak hram hna law a rauh hlan hrimhrim ah damnak ṭhawnnak an hmuh khawh dih cio nak lai an sining an zeizong vialte nangmah kut ah kan in pek, nangmah kut ah kan in chanh dih. A loh hlan hrimhrim ah nangmah na min nin daihnak kan hmuh khawhnak lai kan sining kan zeizong vialte nangmah kut ah kan in pek, nangmah kut ah kan in chanh dih. Cun atu caan zongah hin Pathian Bawipa nangmah kan in thangṭhatnak cung zongah Pathian Bawipa nangmah nih kan telpi, nangmah nih kan umpi. Na dawtmi na fapa nih aa thimmi na thawngṭha hika hmun ah hin Pathian Bawipa a chim lai, a rel lai, a phuan lai, a kan chimh lai. Bawipa hi vialte zong hika a rami vialte kan caah siseh, online chung i a rak i telmi aa pummi vialte hna caah hin thazaang a kan petu le hmailei kan nunnak ah lam a kan hruaitu, fim a kan chimtu na bia na hla an si nakhnga zong nangmah nih thluarun kan chuahpiak hram ko. Caan hmangtu vialte hna zong nangmah nih a ṭha bik na tin thluarun kan chuahpiak hram hna. Kan caan tangmi chung zongah Bawipa nangmah nih lam kan hruai in nangmah nih kan umpi hram ko. Kan sining kan zeizong vialte nangmah kut ah kan pek dih ṭhan. Cu bia vialte a tlam a tlin khawhnak lai a kan khamtu na Fapa Bawi Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan na sinah zaangfah hal buin thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Hawidawt hna, Khrihfa kan sinak hi thar in ruat ṭhan a herh cang. Hawidawt hna, Khrih lungput in kan nung maw? Hawidawt hna, Khrihfa kan sinak hi thar in ruat ṭhan a herh cang. Hawidawt hna, Khrih lungput in kan nung maw? Hawidawt hna. Khrih lungput hi Khrihfa kan caah zohchun awk ṭha bikmi cawnpiaktu si kan philh sual tawn rua. Ruat ṭhan u sih, Khrihfa nunning hi zei ko khi he na si, fiang tein hngal a herh ngai ko rua. Kan nunning hi pumpak cio in ruat ṭhan u sih. Khrih lungput in kan nung maw ruat ṭhan u sih. Khrih lungput hi Khrihfa kan caah zohchun awk ṭha bikmi cawnpiaktu si kan philh sual tawn rua. Ruat ṭhan u sih, Khrihfa nunning hi zei ko khi na si, fiang tein hngal a herh ngai ko rua. Thil ṭhalo a si ti kan hngalhmi bawm fawn tu. Thil ṭha a si ti kan hngalhmi soisel fawn. Hawidawt hna, Khrihfa kan sinak hi thar in ruat ṭhan a herh cang. Hawidawt hna, Khrih lungput in kan nung maw? Hawidawt hna, Khrihfa kan sinak hi thar in ruat ṭhan a herh cang. Hawidawt hna, Khrih lungput in kan nung maw? Hawidawt hna, kan lungput. Hawidawt hna, kan lungput. Hawidawt hna, kan lungput kha ruat ṭhan a herh cang. Hawidawt hna, Khrihfa kan sinak hi thar in ruat ṭhan a herh cang. Hawidawt hna, Khrih lungput in kan nung maw? Hawidawt hna, Khrihfa kan sinak hi thar in ruat ṭhan a herh cang. Hawidawt hna, Khrih lungput in kan nung maw? Hawidawt hna, Khrihfa kan sinak hi thar in ruat ṭhan a herh cang. Hawidawt hna, Khrih lungput in kan nung maw? Baibal ca ka ken lo caah a chim tein ka rak chim ta lai. Salm 47 palinak kan umnak ram hi amah nih a kan thimpiakmi a si. A mi hna nih kan uar thar ngaimi ram a si. Pathian cu a chungah a um caah a ralhau chungah khan himnak a um. A ralhau chungah khan himnak a um. Thlacam hna usih. Kan Bawipa le kan Pathian atu ah Bawipa ka Pathian na sin nih Bawipa rian na ṭuanmi hi harsan siang Bawipa i a hmaban kha pehzulh tein rian ṭuan a si i Pa Ton Mu nih ṭhun le Pa Tawte le Bawipa Mu cu sama te nih an ṭuan cuahmah lio a si. Sinah hmanhsehlaw Bawipa atu lio ah ngaphe myone ah kahdohnak a fak ngaingai. Ngaphe le kanmah padan kan kuata hi menghra te lawng aa hlat. Bawipa nihin ni tiang cu himnak na pek hna. A ra laimi kum le caan zongah himnak pe ko rih hna tiah na sinah toidor tein thla ka cam. Maw Cungnung Bik Bawipa ka Pathian, hi hna an rianṭuannak ah bawmchantu si awk caah tiin Bawipa an kut tein pakhat cio an hummi phaisa nangmah nih atu ah an thlak cang lai. A thar in thluachuah pe ko hna tiah na sinah toidor tein thla ka cam. Bawipa Pilota sang in Uno sang le Lian Ci zong nih an innchungkhar tein Bawipa an pekmi sui chawva te hi Bawipa nangmah nih thar in thluachuah pe ko hna tiah na sinah toidor tein thla ka cam. Maw Cungnung Bik Bawipa ka Pathian, atu bantuk tein ramdang nih a kan bawmtu Bawipa ka Pathian, sponsor a kan tuahtu vialte an cung zongah thla ka cam. Bawipa nangmah nih an rianṭuannak ah thar in thluachuah pe ko hna. Maw Cungnung Bik Bawipa ka Pathian, hi bantuk Bawipa a hlu tete a chuah khawhnak hnga ding caah tiin committee le pa tawte le officer nih theihpinak tein rian an ṭuanmi zong a ra laimi kum le caan ah atu bantuk tein tlam a tlinnak kha a thar in thluachuah pe ko hna. Maw Cungnung Bik Bawipa ka Pathian, atu zing caan ah ka thlacamnak Bawipa suingun chawva kan lungthin ruahnak vialte na sinah kan pek. A ṭha bik cem in thluachuah kan pe law lam kan hruai ko tiah Jesuh min bochan in na sinah toidor tein thla ka cam Bawipa ka Pathian. Amen. Vailamtah cungin Khrih thisen a luang, a zungtu a kan dawtnak ruah ah sual man thi dingmi nun thar ah ka nung. Jesuh nih a kan dawt tuk ruangah a lianngan a dawtnak chim cawk lo. Nunnak pek zong nih a rul kho lo. Hmurka in kal in chim thiam lo hmanh usih, thlacam in kan caan pe usih. Ka lawmhnak bik le ka hna ngam nak cu vawlei chaw le va ah si loin Khrih ka zum ka hngal, a dawtnak thawngin kei ka lawm nak bik cu hi a si. A lianngan a dawtnak chim cawk lo, nunnak pek zong nih a rul kho lo. Hmurka in kal in chim thiam lo hmanh usi thlacam in kan caan pe usi. Maw unau nupa hawikom dawt mi hna thawngṭha bia chim thiam lo hmanh u si. Thlacamnak le thangṭhatnak hla in Bawi Khrih ca kan nunnak pe u si. A lianngan a dawtnak chim cawk lo nunnak pek zong nih a rul kho lo hmurka in kal in chim thiam lo hmanh usi thlacam in kan caan pe usi. Hmurka in kal in chim thiam lo hmanh usi thlacam in kan caan pe usi. Kan zapi te dir buin chawnghla relnak number 31 chunglei thiannak timi rel ṭi hna usih. Mitchanbau ka si ti aa hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah! Vancung pennak cu nanmah ta a si. Nun a nemmi cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih an kamhmi hna kha nan co lai. Midang cungah zaangfahnak a ngeimi cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih an zaangfah hna lai. Mi le mi kar ah remnak a sertu cu lunglawmmi nan va si dah! Pathian nih ka fa tiah an ti hna lai. Nannih cu a ka zumtu nan si ruangah mi nih an in nihsawh hna i an in hrem hna i lih a phunphun an in puh hna tikah nan caah lunglawm awk a va si dah. Nan lung i lawm u law nan tha nuam ko u, zeicahtiah vancung khua ah laksawng tampi chiahpiak nan si ko. Cu bantuk cun pei nan hlan i a rak ummi profet hna kha an rak hrem hna cu, a ti. Mi kha Pathian nih a dawtnak a ṭha. Pathian bia in thazaang lak ṭi awk i khon i thimmi Baibal caang Matthai thawngṭha del sarih caang 20 le caang khatnak in khun rel lai. Matthai thawngṭha del sarih caang 20 le caang khatnak in Bawipa, Bawipa tiah a ka timi paoh in vancung pennak chungah an lut dih lai tinak a si lo. Sihmanhsehlaw vancung khua i a ummi ka Pa nih tuah hna seh ti a duhmi a tuahmi lawnglawng kha an lut lai. Cu ni cu a phak tikah mi tampi nih keimah cu, Bawipa, Bawipa, na min in Pathian bia kha kan chim i na min in khuachia kha tampi kan ṭhawl hna i khuaruahharnak tampi kan tuah an ti lai. Khi tikah annih cu ka thawh hna lai i nannih cu aho nan si kha kan hngal bal hna lo. Kal ko u, ṭhat lonak a tuahtu hna tiah ka ti hna lai. Cathiang kan relmi kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Kan. Bawipa, na duhnak kan cawnpiak ko tiah tlang kan i tarmi thuk deuh in kan hun khen khawhnak hnga ding caah kan i timhtuah khawhnak hnga ding caah kan Bawipa Jesuh Khrih hi a caan a cut, a caan a ni a phak tikah cu ni a phak tikah cun ti i kan Bawipa Jesuh Khrih nih ralrinnak bia a kan chimhmi te hi Pathian duhnak kan tuahnak ah thazaang kan petu si ko ve seh tiah ni thaizing ah hin Matthai thawngṭha dal sarih caang 20 le caang khat in caang 20 le caang thumnak ka hun i thimnak a ruang kha a si i cucu duhsa tein kan hun zohṭi te hna lai i cu chung kan luh hlan deuh vak ah nihin hi CACC Sunday a si bantukin CACC kanmah ta a simi kanmah nih kan dirhmi kong hi tawi tein kan caan hi kal ngai cang i minute panga chungah chim khawh ka van i zuam zozok lai i CACC hi a hmasa a min cu CCLS ti si. Chin Christian Literature Society tiin thongkhat zakua 88 June thla khan kan nu le kan pa, kan pi le kan pu, kan hruaitu hna nih Pathian bia in zeitindah miphun kan sersiam lai? Kan nunphung, kan ca holh in zeitindah miphun kan sersiam lai? A herh ṭung tiah an rak kan dirhpiakmi a si i hi bia an i ruah lio, an i ceih lio ah hin Baibal sianginn kum khatnak kum hnihnak kan hun kai lio caan te kha si ve i ka rak lun ka rak tlun lio te ah ai tong ve i lakphakti a rak phawtu hna khi ka si ve. Atu cu 30 le kum sarih a hung tling ve cang i a literature timi hi kan i tinhmi cu si ko nain vawleicung a huap kau in pehtlaihnak hi a biapit tuk caah pehtlaihnak hi tlamtling tein kan ser ve a herh ko tiin Reverend Dr. Chum Awi te cun kha lio i CACC General Secretary na kan ṭuan piakmi Reverend Ceu Mang te nih ruahnak an rak chuahpi i thongkhat zakua 94 kum in Chin Association for Christian Communication tiah CACC cu a min thlenpiak in cutite cun nihin ah miphun sersiamnak rian a ṭuan. Pathian fimnak in kan miphun a kal khawhnak hnga tiah CACC nih CCLS kan ti lai maw? Cu nih cun thongkhat zakua 90 91 kum in Pathian fimnak in kan ṭhan herh ruangah tiah Bible sianginn an kan dirhpiak i hika HBA compound te le hika HBC kan hmunhma hi Bible sianginn ah rak ser a si i kan pa Reverend Dr. John Mang Hup hi a hmasa bik principal a kan ṭuan piaktu a si. Cun caantling taktak in Reverend Dr. David Van Bik nih cu sianginn cu a hruai i a hmasa bik saza a kan ṭuan piaktu ni thaizing zong kan sin ai pum Reverend Tin Hmung te hi ka u le pawl hna hi an si hna i cuticun CBS timi Chin Bible School te cu a muisam te ka phundang te van i thleng ciahmah i CCC tiin a hung dir i nihin ni ah cun huapkau chinchin in CCU timi Chin Christian University tiangin Bawipa nih thlaw a chuahmi si. Caholh le nunphung kilvennak le ṭhanchoternak rian kha biapi bik in ai hmaithlak tikah thil hi kan i hmaithlak tikah hin a zungzal tein hram a nei a neimi a fekmi cungah a tlak kha a biapit tuk caah kan ca holh si zongah kan nunphung zong a fekfuanmi a si khawhnak ding ahcun Lai Baibal Thiang le Khrihfa hlabu hi biapi bik in i hmaithlak chiu sila cu nih cu kan miphun i sersiam seh ti kha CACC nih an i tinh caah Lai Baibal Thiang ṭuanvo a neitu hi Hakha Baptist Association a si. Khrihfa labu ṭuanvo nei copyright i neimi hi Hakha Baptist Association si. HBA sinah CACC nih a hal i cucu nihin ni ah CACC nih Lai Baibal Thiang le Khrihfa labu hi HBA nih ṭuanvo a khinh i a peknak thawngin pehzul in a ṭuan cuahmah i Kan Lai Bible thiang hi 1970 le kum riat kum in India chuah si i kan nih sin a phak hi 70 le kum kua a phan i nihin ni tiang Lai Bible thiang kan chuah khawhmi hi CACC ṭhithruainak in HBA ṭhithruainak in chuahmi hi copy tingkhat le 20 reng lo a si cang i Aizawl ummi Lai Bible Thiang Ramṭhannak Committee ṭhithruainak in chuahmi hi thong 60 reng lo a si ve i Bible Thiang hi a dihlak ah tingkhat le thong 80 reng lo nihin ni ah in chuah a si cang. Khrihfa le bu hi tam ngai te a chuah cang caah nihin ni tiang hi kan dawi kho ti lo i a khawpi zat kan thei kho deuh lo. Sihmanhsehlaw a tlawm ve hrimhrim lomi cuti te cun a chuah. Le CACC cu hun kal ciahmah tikah ṭhanchonak rian zong a biapi, kan sining kan i hngal dih zong a hau, i bawmh zong a hau tiah Bawinu Foundation timi ṭhanchonak rian zong kha a hun kemh chih i cucu ngakchia fimcawnnak ding caah siseh, a harsami hna bawmhnak ca ding ah siseh, NGO a hleikhun in Save the Children he pehtlai in riante a hung ṭuan ciahmah i nihin ni ah Bawinu Foundation lebang cu Zotung ram a kiken ah Mara peng vialte ah Lautu peng ah Matu peng ah Thlantlang peng ti bantuk khi a kikem ah hin khualtlawng lamritnak in he tiah ṭhanchonak rian a ṭuan i a tawinak bik in kan chim a si si ahcun CACC cu miphun sersiamnak ah Pathian bia in kan caholh le kan nunphung kan ṭhanchoternak ah rian a ṭuanmi aa hmaithlakmi a si ti kha ka hin a tawinak tin van chim kan duh i a thawhlawm he pehtlai in ai dirkamhmi rianṭuannak bu a si i atu ah hin CACC ah hin association pahleiriat hleikua kan um i ramchung ramleng in Chin miphun a dawmi hna Khrihfabu le pumpak zong in an i tel i a tam deuh hi Baptist an si thawhlawm a thawh deuhmi zong Baptist an si caah mi tampi nih Baptist an ruah tawn i Baptist ta an ruah tawn i Baptist ta a si lo. Chin miphun vialte Lai miphun vialte kan dihlak kan ta a si. Kanmah ta te si le atu ahcun kan lung a hung pem ngai cang i UPC si zongah Believer an si zongah Methodist an si zongah Presbyterian an si zongah ca le rianṭuannak love in action ti bantuk hnachet sianginn ti bantuk phunphun in kan i tel hna i pumpak zong in membership ai tel i ramchung ramleng dawtu hna nih cucu an kan kalpi cuahmah i nihin ni ah Pathian lamhruainak thawngin 30 le kum sarih a hun kal ciahmah a si i atu bantuk CACC Sunday kan hun tuah i thawhlawm a chuakmi zong hi CACC ah nan rak kan kuat tawn i cucu khoika dah kan hman ti ahcun Lai Bible thiang kha man fawi tein kan tlanh khawh nakhnga ding caah siseh Khrihfa labu kan chuah khawh nakhnga ding caah hmanmi a si i ni thaizing ah na rak thawh cangmi thawhlawm kha hmual ngei ngai in CACC nih a hman dingmi si nan dihlak cungah kan i lawm. Atu bantukin CACC caah kan nu bik kan pa bik a simi Hakha Baptist Church Hakha Tipil Khrihfabu ah kannih CACC in chungkhar zong kan van i tel khawh ve caan kan i lawm tuk ka hin ka hoi le pali zong nih an rak kan pumpi ve i tunai kha vai nan dihlak dir uh ti lawng ka si institute tlawmpal te tuah ta ka duh ko. Anu tha van dir ta hmanh me hi hi zing thapar si anu tha kan ti Mary nu ti zong kan au amah hi kan cazipi si i zeizong vialte zung lei ah kan tawlrel tu a fel ning ti ok tha si lo kai bochan ning hi ti ok tha si lo cungah kai lawm tuk ka u van dir te pi thacin siama thacin si tampi nan thei lai CACC kan treasurer si ani hi kumkhua lei zong in kan nu kan u a si i CACC ah atu ngaihchiatnak tampi naite an pa nih kan thi tak nain fel tuk in a kan zohkhenhtu kan nu bik si a cungah kan i lawm tuk. Thangku. Hi cu nan thei lo men la nanmah Khrihfabu si. Thangku tiah dawtnak kan au. Pu Chan Tha Thang a si i ani hi cozah zung ruangah rian rak ṭuan ve i miphun le ram a dawt ve ruangah rian ul in a um lio caan ah CACC a kan daw ve i a fimnak a thiamnak hmang in a kan zohkhenhtu si. Hi Saya Bawi Hup Thawng kan ti i IDP zohkhenhnak CIMC i kan coordinator si. Thlantlang peng ah khuaruk, Hakha peng ah khuathum global lei nih GCHRC kan timi nih hin kum li kum nga chung bawmhnak an kan tuahpiak i cu ralzaam pawl ralhrial pawl minung thong hnih tluk a kan zohkhenh piaktu i cu a tlawng lengmang i zei kan ti hnga a kan zohkhenh piaktu kan coordinator a si. Cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Kan panga tein CACC nih nan sinah kan in pumpi khawh hna caah kan i lawm tuk, kan i lunghuih tuk ti zong kha lunglawmhnak bia. Ka minute panga cu pahra deuh si rua sau ngai hun chim. Lungai lawm tuk ti kha van langhter ta ka van duhmi si. I Discovery Channel ti bantuk Animal Planet ti bantuk khi nan zoh ve lengmang i kei zong ka zoh ve i cu chungah Amazon hi hring dildel mi tiva ṭha ṭha umnak Amazon forest nganpi tupi nganpi pakhat an hun kan hmuhsakmi voikhat ka zoh ahcun dah a lang ti ahcun tiva pakhat a ngan nawnpi tiva khi luang i cu tiva cu a nawi ngai. Le cu tiva pawng ah cun a kam khin tiva hme tete khi an rak luang ve. Cheu cu a nawimi zong an um. Na a tam deuh cu tifim te khi an rak luang ve. I cu tifim te a neimi tiva te cu a nawi ngaimi tiva ah khan a vai fon. A vai fon tikah khan tinawi kha tivate nih a fimter kho naisai lo. Ka zoh ah hin kan sining he ai lo tuk ti khi ka lungthin ah khin a um. Asinain cu tivate nih cun ka fimpi khawh lo zongah tiin thachiat in um hlei ne a pah chih ṭhiamṭhiam. A nawimi pi kha a pah chih ṭhiamṭhiam ko. Tivate a fim thliahmahmi tivate kha tiva ngan tinawi nih a noih kho ve nemmam hlei lo. Mah cu ka hmuhnak in ka thinlung ah hin nihin Chin miphun nih kan ram nih kan Khrihfabu nih kan tonmi he zuamcawhnak kan tonmi he hin aa lo ngaingaimi a si tiah ka ruah. Pathian duhnak tuah a hei har ning le cawn a hei har fawn ning le kan sining Mizo holh kan i lak ko cang i kan boruak kan sining hun ruah ah hin tiva a nawi ngaimi tiva nih kan pawng tein kan nunnak ah a kan noih cuahmah lio ah tifim tiva fim si kha cu a kan fialmi a si fawn i cucu a hmasa bik ah kan sining hmanthlak a langhnak ah hun ruat ta hna usih ti ka duh. Rangoon ah khin Bible sianginn ṭha ngaimi pakhat a um ve i Reverend Dr. Aung Thang timi nih a dirhmi si amah cu a kan thih tak cang i Falam lei kan unau pa si Kawl holh zong Mirang holh zong thiam ngaingai mi si. Cu Reverend Aung Thang nih cun phung a chim i phung a chimmi ka ngaih ve mi ahcun tin a ti ti ahcun Khrihfami a bik in Kawlram Khrihfami Bible ca kan rel lo tuk i Bible ca kan rel lo tuk tikah cun zei le zei dah kan thei ti theihmi phun tampi kan nei ti kan thei ciammam i Pathian nih a kan theihter kan ti i amah bia cun phaya sing ah phoha pe re tiah kan ti i Pathian nih cun a van i phuan tuk ciammam tikah a dihlak te lai phuang ciammam i a konglung phuha lei rawh piatana a ci ci tet re ti sullam nan lung fiang kho ve dak ma kei ka fiang ngai cu zeicahdah ka fian ti ahcun Bible rel lo tuk ah hin zei le zei dawh theihnak si cu Khan theimi paoh kha Pathian bia an ruah tikah cun khan thei ning an zulh tikah cun an zeizong vialte kha an i phoih dih, an i hlim dih, a langh dih tikah cun ningzahnak, mualphonak a chuak. Cu Dr. Aung Thang nih a lung a fak tuk i phung a kan chimhmi si. A ruang a kawl khawhmi cu zeicahdah si tiah a timi cu Bible kan rel lo tuk tikah cun Zei khi dak kan sei ku yin maw kan theimi vialte kha Pathian kan puh dih i Thiang Thlarau kan puh dih i Kawlram Khrihfami cu a poi le poi taktak khi si ti khi kan chimhmi a um. Ni ah hin Thiang Thlarau rianṭuannak hi a thuk a kau tukmi si caah cun minu mipa nih thlarau nih ka fial van ti ko ahcun a si lo van ti kha kan ngamh cio hna lo. Keimah zong ka ngamh ve lo, nan ngamh tuk la ka zum lo. A fawi lo. An ti ve ko cang ahcun maw si lo van tinak nawl kha a har tuk. Le ralṭha tuk le ni ni lan ti ngam fawn tikah kan Bible cauk ah zeidah a hung um ti ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih nih dum pakhat chungah thlai zong hi a kho ve i facang kung a kho i bel zong a kho ve i cu bel cu facang kung he aa lo tuk a langpar zo lo bang ahcun thleidan awk ah a har ngaimi si. Naih tein va zoh ah khin bel ti cu theih si nain facang lakah khan an kheuh ṭi caah khan dum ngeitu nih Bawipa Jesuh Khrih nih phawi a kan senh lo. Belh ka phawi na ti ah khan facang khan a va phawi chih sual lai caah phawi ri hlah kan ti. Nihin ni ah hin a har bikmi cu belh an si rua ti kan ti lio ah facang kung hna hnawh sual lai ti kan phan ruangah hin kan phawi ngam lomi thil tampi um kan chim ngam lomi tampi um nain a caan a za ve te lai a caan a zat ve tikah khan Bawipa Bawipa ti an hei au len ko zongah kan hngal hna lo ti caan a phan ve te ko lai ka kaltak ko ti kha a phan ve te ṭhiamṭhiam ko lai. Cucaah kannih nih zeidah kan i zohchih awk a si kun hnga Pathian duhnak kan tuahnak dingah zeidah kan thleidan khawh ve lai hihi a dik lo hihi a dik ti kan thleidan khawhnak ding caah a biapi bikmi cu Thiang Thlarau zong nih a kong tehte kha nih ai zohchihmi kan Bawipa Jesuh Khrih kan i zohchih ve ding a si. Hebru cakuat dal 12 caang khat in caang hnih kan rel tikah Let us fix our eyes on Jesus Christ ti kan nih kan i zohchihmi cu Jesuh Khrih lawnglawng si ko seh ti si. Pathian duhnak kan tuah khawhnak kan cawn khawhnak hnga dingah kan tlaihtleng a ṭha bik kan i zohchih dingmi a ṭha bikmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nak ṭha deuh kha an um hlei lo. Thiang Thlarau zong nih a kong tehte khanmi si kanmah zong nih kan i zohchih ve ding a si i cu kan i zohchih khawh ve nak ding ahcun Jesuh cu ahodah a si ti kha kan theih a hau. Jesuh nih a pa nawl a ngaihnak le a pa duhnak a tuahnak vialte kha kan rel ve a hau. Kan pastor pa nih thlacamnak ah cam cang kha. Pathian nih zeitluk in dah ṭhat ti kha nanmah tein va kawl ve u a ti bantukin Jesuh Khrih kha zeidah a si, ahodah a si ti kan hngalh khawhnak ding ahcun Cathiang relnak in maw, thlacamnak in maw Jesuh kan kawl ve hrim hau. Atu bantuk har kan ton lio le kan caan a chiat lio ah hin bia kan khiahmi vialte ah hin kan tuah kan sermi vialte ah hin Jesuh Khrih a hna tla tak hnga ma? Bia kan ruah taktak ma? Thiang Thlarau teh a hna tla lai ma? Tangka in kan kholh ban bia kha ting hra thawh, ting 20 thawh, ting hnih thawh, thong 50 thawh an ti tikah hin kan hei thawh tikah khin kan vai tel ve tikah khin Bawi Jesuh hna tla tak hnga maw? Thiang Thlarau hna tak tak hna tla tak tak hnga maw? Cu lio ah heh tiah mi kutdong sawh phun in dah kan um hnga? Thawhlawm hna an duh paoh in soksam ko ee. An duhnak paoh an hman ko ee. Ti hrawng nak khi maw kan aupi mi singa kan khuaruah ning kan thil hmuh ning kha maw? Cun a thomi lila zong nih kan hei thawh tikah voikhat te kan hei pek i a zungzal ca te khin maw kan vai ruang hnga? Rawl zong cu ni chiar kan ei ve ko cu. Thaw zong cu atu le tu kan dawp ko mu kan herh peng ko cu. Nan hngal dih mi si. Thuk deuh zong ka chim ngam fawn lai lo i chim zong kan chim fawn lai lo. Nan hngalh cio mi kan hngalh cio mi kha si. Nihin kan boruak kan sining hi tuphaw aa hrukmi cenghngia bantuk a simi hi kan miphun lak hin tam ngai dawh kan lo. Kan tam tuk sual lai ti phan um tuk. Kan lakah biathli um kho lo. Kan lakah biatak a um kho lo. Kan lakah i titernak lawngte na khat. Hruhru hranghrang in mi hmai zoh loin bia a chimmi hna i biatak a chimmi hna kan rel sual tawn hna i biatak a si nai sai hlei lo ka zong kha duh paoh biachim sawsawh a si. Human right timi mi sining zei rel lo duh paoh chimmi si. Chicago ah voikhat cu minak nu pakhat nih mirang pa pakhat kha siherh a biachim a thiam deuh vak lo an ti lai cu. Na hrin ṭhan cang maw? Ha, ka fiang lo eh ti. Then go to hell a ti sual lai. Na hrin ṭhan lo si ahcun hell ah va tla ti si lai. Ah, hell tlaknak nawl cu nangmah nin ne hi tluk biafak na ka ti mi hi bai ka si ni ka au lai i taya zung ah taza kan cuai lai ti. Thi deng in a nawlnak thi deng maw? Atu kan Facebook kan zohmi pawl tete ah hin biatak chim ngaimi lo ṭung i biatak a si hleng lomi mi duh tawk i a ṭhuami tampi kan um. Biatak ah i lun sual hlah usih. Thlarau kong ah, Jesuh kong ah, Pathian kong ah mi duh paoh i va ṭhuat kha biatak si hlei lo. Lor sawsawh a si. Freedom timi zalonnak hman thiam lo sawsawh khi si. Cu Mirang hi Greek miphun hi an rak fim cingcing. Na zalonnak cu kan har par ah a dong an ti cu an biafang te hman mi ah mu. Cu sullam cu na zalonnak kha hmang ko nain a hung ka tong hlah tinak si cu tonghnak nawl ka cungah na nei lo tinak si cu. Laimi kan kan miphun i ruat hmanh u. Bia rit bu hna i kan ṭialmi Facebook i kan tarmi hna rel ngam an si ma? Nan hngalh dihmi si. Ningcang loin thil kan ṭialmi le hrang thil kan tuahmi hna hi a cheukhat hna nih cun lungthiang tein kan rak i zum sual tawn i kan i lun sual tawn i a poi tuk. A bik in biaphuan phun hihi Pathian duhnak a si ti bak i heh tiah a kan kalpi mi duh paoh a chimmi pawl hna hi ṭha tein kan ruah ṭhan hna. Hi zawn ah pakhat te biapi ngai in kaa khat te chim ka duhmi cu Biakam Thar ah uk 20 le uk sarih kan nei i a donghnak bik kan cauk hi Biathlam timi cauk a si i Biathlam hi biaphuan a si i nihin ah a tling cangmi zong um i a tling cuahmahmi zong i a tling te lai dingmi um. Nihin ah hin kan Bible pinah biaphuan a herh ti lo. Cucu kan zumhnak hrampi a si. Biaphuan hi kan cohlang lo cu. Hmaikha lo ah kan ngaih sawsawh le si. Cohlan mi hrim zong si lo. Cucaah biathlam zong hi ṭha tein va rel ṭhan ve hmanh. Cu ahcun a tling te lai dingmi ah zeitindah kan i timhtuahnak ding umzia kha kan hngalh khawhmi a um. Kha a si kun ah Pathian duhnak kan tuah khawhnak dingah hi tluk i zuamcawhnak a tammi harnak le tukforhnak lenglei rami tukforhnak chunglei rami tukforhnak hi tluk i a tam lio caan ah hin Pathian duhnak zumh awk tlak tein a tuah cuahmahmi kan pawng te a ummi te tahchunhnak in van la ta hna usih. Kan inn ka hram bak a um. Hmun tampi va kawl len zong a hau lo. Kan thinlung mit kan van deiter ta lai, kan van zoh ta hmanh hna lai. HBC nih kan neihmi, nan kan neih piakmi Agape Clinic. Agape Clinic ah hin hi ngandamnak lei rianṭuannak ah hin Pathian duhnak tuahnak rian duhnung taktak in a lang. Hi rian ah hin sibawi te siama te um lo cun clinic tuah khawh si lo. Nan hngalh dihmi si. An pum an i pe, an nun an thap. Lunghrinnak zong tampi an ton ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak rian a si caah fakpi in an i hmaithlak. Agape rianṭuannak khi tuphaw aa hrukmi cenghngia a si naisai lo. Anih cu zeitluk tiang dah a ṭhawn le zeitluk tiang dah a ralṭhat ti ahcun cenghngia hmanh kha a thloptu rianṭuannak a si. Cucu Pathian duhnak tuahnak muisam kha kan pawngte naihte ummi kan thinlung mit kan au si ahcun kan hmuh khawhmi a si. Kan Baibal caang thimmi ah khan hung kir ta hna usih law hi Baibal caang tuan deuh zongah biahmai ṭhi ah ka khatte ka van chim bantuk khan kan Bawipa Jesuh Khrih nih ni hmanung bik ni ah bia a hun khiah te lai nak ding the day of judgment kong kha a hun chim chungmi si tiah Bible hrilhfiah nih cun an kan chim i Bawipa Bawipa a ka timi lawng vancung pennak chung an lut lai lo. Ka pa duhnak a tuahmi lawnglawng an lut lai ti kha fiang tein a kan chimh. Bawipa min a rak hmang ṭung i khuachia zong ka ṭhawl khawh, khuaruahhar thil zong ka tuah khawh, nangmah pe kan in ṭanh ko cu a timi zong kha Jesuh Khrih nih kan thei hna lo, kal ko u ka ti hna lai timi bia a si. Cucaah hin Pathian duhnak tuah kan ti tikah ṭih a rak nung ngaimi thil tampi um. I titernak, Bawipa ti hman ngai ṭung i thinlung le a langmi tuahsernak ah Pathian duhnak tuah hleng ṭung lo ahcun vancung pennak hi kanmah ta si dawh a si lo. Cucaah i titernak chungin biaphuan tampi kan theih timi nak chungin kan luat ding hi a biapi ngaingaimi a si i Pathian biaceihnak kong he pehtlai in a tawi tein Malakhi ngan pathum a hme hlei nga hlei ruk hlei sarih te hna nan rel ahcun zeidah a si ti kha cucu nan va hmuh khawh ve dingmi si i mah le in mi cio zongah kan rel ṭhan te hna lai i biatlang kawmnak lei ah kan hun kal hna lai i kan chim lengmang bantukin Pathian bia in kan ṭhan lo tuk caah Pathian duhnak hi kan hngal kho tawn lo. Kanmah duhnak kha Pathian duhnak siter kha kan timh lengmang. Kan Bible caah number a ngan 22 in 24 tiang nan rel ahcun hokong dah nan hmuh lai ti ahcun siangpahrang Balak le tlangbawi bantuk i hmanmi Balaam tuanbia nan hmuh lai. Balaam kha Balak nih Israel miphun chiatser a fial, tangka a va phalh. Asinain Balaam kha Pathian nih a chimh tikah Israel mi chiat na serh lai lai lo tiah ṭha tein a chimh te e ti siangpahrang Balak minung pawl kha ka chiatserh kho hna lo ti kha ol tein a leh hna. An va kir ṭhan tikah a miṭhi lalang pawl cu a tawinak kan chim si ahcun Balak sinah an va phanh ṭhan tikah Balaam nih a duh lo an ti. Laksawng tam deuh le mipi pa deuh le bawi deuh kha a va thlah ṭhan hna, a va nawl ṭhan tikah Balaam nih zeidah tuah? Pathian nih bia a rak ruah ciami a hngalh kirker ko nain Pathian duhnak ka kawl ta la ai ti tir thul cu. Makha ṭihnung ngaimi si. Pathian duhnak ka kawl lai a ti nolhmi kha a palhmi si. Ti ti lo dingmi kha ti. A hngalh cang, a hngalh bu ah Pathian duhnak ka kawl lai ti a ngaingai cu amah duhnak a kawl si. La ai ci ti a kal sual ciammam i a hmai ka hodah a chuak ka vainam i chuah cia in vanmi nih sam a timh tikah ai citmi la tu nih a hmuh tikah khan zeitluk a tuk len zongah a kal duh ti lo i a donghnak ah Balaam kha Pathian nih a mit a deiter vanmi vainam ai zu ciami a hmuh tikah thinphang saram hmanh kha Pathian nih bia van chimternak kha kan hmuh. Balaam bantuk si hi olte cu Pathian duhnak hngalh cang ko bu i Bawipa duhnak ka kawl ta la i titer i ṭihnung ngaingai mi si. Khakha mi tampi nih kan tei khawh tawn lomi tukforhnak a si. Cu zong cu kan tei ve hau. Cun a pahnihnak ah siangpahrang pakhatnak a ngan 22 kan rel tikah profet pa pakhat a min ah Makaiah timi a um. Mah kong hi a min thang lo tuk le mino le bang cun nan thei bal tuk thei lai lo. Ahab siangpahrang pa nih khan ral tuk ai tim. Jehoshaphat siangpahrang pa kha a roih. Kha ral ka tu lai ti profet pawl, profet deu kan ti lai maw vanmi nih anmah zong cu bia cun va ruah ve hna cu. Minung 400 tluk nih khan Ahab siangpahrang kha na tuk lai na tei lai ti an ti. Asinain kha profet deu pawl nih khan biadik biahmaan an chim lo. Makhaiah timi lawnglawng nih biadik biahmaan a chim i Ahab nih au duh nai sai lo. Jehoshaphat nih va au ko ti zongah ah hi pa cu ka caah ṭhatnak chim bal lo ti va au ko amah rat hlan lo si kho lo ti an au. An au tikah Makhaiah nih ralṭha tein na tei lai lo ti kha chim. A hei huat ning ti awk ṭha si lo mu. Makhaya bantuk profet tu kha Makhaya bantuk zumh awk tlak a simi Pathian bia taktak a dirpi ngammi profet Deuzali nih siangpahrang zong nih a dirpi cuahmah lio ah anih cu biatak tu kha a chim ngammi a si ve. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi kan nunnak kan ti hna a si. Cu kan Bawipa Jesuh Khrih chungin a hung luangmi tivate kan si. Fim kirker tein a luangmi nangmah le keimah cu Thiang Thlarau thawng kan si ve tikah hin kan hmaika ai chongmi tilian bantukin ti a nawi ngaimi kan hmaika um ko. Cucu kan kirtak lai maw? Kirtak nai sai lah. Kan pah ve lai. Hnu kan kir lai lo. Kan tuah hrim lai. Kanmah nih kan va fim khawh lo hmanh ah kanmah kan fimnak kha cu kan noih bak hlah seh. Cu dirhmun in Pathian duhnak tuah kha kan kawl ve a si si ahcun Noah chan kha van ruat ṭhan hmanh u. Pathian lung a tongmi kha lio amah pakhat te lawng bak si. Asinain a tha chia lo tlang ah lawng a seih ko. Nehsawh thlanglamnak biafi tampi a inn zongah a tuah ṭhiamṭhiam. Le a donghnak bik ah cun luatnak an hmuh lawng si loin Noah kha chunchai in Pathian nih bia a kamh ve. Kannih kan miphun zong hi Bawipa nih chunchan bia kan kamh ve lai. Teinak kan hmu cuahmah ve ko lai. Mah belte tiva fim si ve usih. Kan hna ti hna kan i faihnak Jesuh Khrih ah ti hna a si i a luang i ralṭha tein Pathian duhnak a tuahmi kan si khawh ve nak hnga ding caah cun belh lakah fang lakah kheu ve mi hna zong kha lungsau thinfual tein thlacamnak te he ṭhihruai ciahmah hna usih law a herh ahcun cenghngia hmanh kha a thlop khotu zumtu ṭha kan si khawh nak hnga ding caah Bawipa Pathian nih kan dihlak caah thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Pa Pathian i a dawtnak kan Bawipa Jesuh Khrih velngeihnak le Thiang Thlarau lamhruainak daihnak hnangamnak cu a tlang thiang ah ra in Bawipa thangṭhat i thawngṭha aa hrawmmi kannih kan dihlak cung an siseh, kan Khrihfabu chung i zumtu kan u kan nau dihlak cung zong an siseh, atu in zungzal tiang dong loin hmun caam cin ko seh. Amen.